Pica Medica. Cada que duermes, tu cuerpo pasa a modo vibrador y le quitas el sueño a todo el que te rodea, pues esos son los ronquidos. Estos ocurren por culpa de los músculos del cuello y de la garganta, que se relajan cuando duermes y hacen que las vías por donde pasa el aire se encojan y vibren y suenen con cada respiración. Para que esto no te pase, puedes hacer ejercicios con la lengua empujando el paladar 3 veces al día y esos músculos flojos ya no apretarán tus vías respiratorias. Si no, duérmete de costado o cambia de almohada. Tú sabrás. Pica Medica.